Таатта улууһугар бу күннэргэ оҕо уһуйааннарын үлэһиттэригэр аналлаах СЭДИП технологиянан олоҥхо нөҥүө кыра оҕону сайыннарыы диэн региональнай семинар ыытылынна. Ольга Тарабукина салгыыр. Олоҥхо нөҥүө кыра оҕону сайыннарыы диэн үөрэҕи өрө тутан Таатта улууһун түөрт нэһилиэгин уһуйаана холбоһон, Арылы Кустук диэн ааттаах түмсүү тэринэн үлэлииллэр. Былырыыҥҥыттан ыла олоҥхо педагогикатын технологията СЭДИП диэҥҥэ таҕыстыбыт. СЭДИП диэн буоллаҕына саха тыла, сэдиптээһин диэн. Ол аата баарын чопчу билэллэр. Ол гынан баран ол ханна баара, туох баара дьэ ону чопчулааһын суох. Биһи олоҥхо диэн баарын билэбит, саха тылынан уус-уран айымньыта диэн билэбит, улуу айымньы диэн билэбит. Ол гынан баран ол иһигэр туох баарын билиҥҥи көлүөнэ дьон үчүгэйдик билбэт, билбэппит. Онон дьэ биһиги сэдиптээн, ону сэрэйэн, ырытан, анааран, ааҕан, толкуйдаан таһаарыахтаахпыт. Бүгүҥҥү семинарга хас биирдии уһуйаан иитээччилэрэ бэлэмнээн кэлбит тиэмэлэринэн оҕолорго дьарык ыыттылар. Чөркөөхтөөҕү Аленушка уһуйаан үлэһиттэрэ олоҥхо ытык өйдөбүллэринэн оҕону сайыннарыы диэн сүрдээх интэриэһинэй дьарыгы көрдөрдүлэр. Уопсайынан 2009 сылтан олоҥхонон үлэлиибит, олоҥхо педагогикатын олоххо киллэриинэн. Ол курдук билиҥҥи үлэлиир темабыт олоҥхо ытык өйдөбүллэринэн оҕону сайыннарыы диэн. Национальнай оскуола чинчийэр институтун үлэһиттэрэ Таатта улууһун уһуйааннарын, чуолаан Арылы Кустук түмсүүнү кытта бииргэ үлэлэһэллэр. Онон бүгүҥҥү семинарга кэлэн кыттыыны ыллылар. Түөрт десят оҕо ситиминэн үлэлээбиттэрэ олус үчүгэй. Ситим ситимнээн үлэлээһин диэн саҥа хамсааһын буолар. Атын улуустарга били биирдиилээн үлэлиирдэр буоллахтара дии, тус-туспа теманан. Олоҥхо оонньууларыгар, оонньуурдарыгар сүрдээх улахан болҕомто ууруллар. Онон буоллаҕына биһиги бу десяттарга улахан болҕомтобут уурабыт, тоҕо диэтэххинэ именно технология быһыытынан дьэ тахсан эрэр диэн. Бу курдук СЭДИП технологиянан олоҥхо нөҥүө оҕону сайыннарарга туһуламмыт семинар иитээччилэргэ инники үлэлэригэр көмөлөөх буолара саарбаҕа суох. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.